Tuanku, sambah ka Tuanku sampaian. Lalukan urang mudo. Tu, tu lah. Tu sinan baco isi siriah tu, yo? Baco siriah tu. Nan tampek Yuan Ali patuik tadi. Iyo, iyo. Ha. Ko sambah, mau sambah kan? Barang ndak sasuai doh, jan kalua. Kok sasuai, sabab kalua ni. Macam tu. Jadi, sabalun awak manyambah, disapo sado tu? Disapo sado tu, tuanku, niniak mamak, pangulu, eh? Yo. Imam katik, labai pagawai, tuanku, niniak mamak, nan dianjuang tinggi di ombak gadang, tanah lantai di sungguah jatuah. Tu main. Mangkek tuanku sambah mahimpunkan, bahimpunan juo, ndak basampaian. Bahimpunan, deh. Bahimpunan. Bahimpunan. Angkek, dan kilo tu, tangan, eh. Lalukan urang mudo. Kok urang mudo, eh, kok urang tuo, eh, kawa. Jadi, itu batang-batang tadi. Jadi, sabalun urang mangecek tu, nan istighfar tigo kali, jan lupo-lupo. Istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah haula wala quwata illa billahil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Arti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mamulangkan diri kapado Allah. Datang dari Allah, kembalilah kapado Allah. Diri awak kan di badan tu. Tu nak istighfar tu juo tadi. Sabalun kito mangecek. Iyo, iyo. Ha. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tigo kali. Asyhadu an la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Muhammad itu adalah utusan Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat kepada Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memberikan hidayah kepada kita, apa yang kita sampai nanti. Itu hikmahnyo. Allah haula wala quwata illa billah. Tiada daya dan tiada daya selain Allah Subhanahu wa Taala. Kok ado urang maniaik dangki tu, ah. Ha, baru dikabek ujuang ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datangku daripada Allah, kembalilah engkau kepada Allah. Ha, ini cak lah, ha. Takah tu matang ai. Ha, baru macam tu. Bang, urang ka taluak, urang no, urang nampak urang. Iyo. Payi basuo pado urang, bang, urang. Urang harus payi. Jan urang, jan samo urang nak bisa, urang lupa sirah. Jan dak kato. Nyo marantau sinan urang. Ha, unian sinan. Ha. Nah, jo sabuik tu unian iyo indak, iyo kecek jo indak. Unian sinan tu. Bahan lah dapek kan bilo kan lacian, lacian sinan. Nan tu kan. Pai aja lah, kan ado pai, mungko pai, mampasiah apo tadi, anu tadi, nan dipajan tadi. Iyo. Nan dipajan tadi supayo mantap. Nah, tu. Tu kan boleh, kan. Nan malangkah rumah, apo nan langkah nan dapek, jan nan biaso nan lah pajan lo, kato urang jadi ampulai, baco aja lah tu nan baa tu. Asal lai manyabuik namo Allah, tujuannyo cieknyo tu. Ha. Tapi kalau nak manyabuik namo Allah, yo di lua rel. Dah tu, tu panambahan awak tu. Iyo, iyo. Ha. Asal lai manyabuik kapado Allah, yo mintak kapado urang surang, yo, deh. Nah, baa, apo langkah nan pedang baco di rumah. Ataupun langkah macam yang ini ko. Ataupun langkah sekaligus ko malangkah dari pintu ko. Terserah. Tapi jan sampai bajalan manunu-nunu. Manunu-nunu masih? Masih manunu, katiko takana, alah, kayak macam, alah, sampai deh. Oh. Aku tu sak dawah apa, bukan capek. Oh, tu ndak buliah dah, ya? Ndak buliah. Tapi kan kalau inyo paralu dek awak, tunggu, eh. Kenapa ilah? Sabananyo kada ado tu urang. Tapi urang banyak kada main, mati-mati banyak tu. Iyo. Ha. Masalahnyo kalau pangulu kan di jalan capek buliah tu dah. Itu je. Ha. Itu paham. Nah, itu je deh. Kok dulu dapek, dia lah dapek dah tu. Sialah, kok lah dapek tu. Kuliahan apa? Jangan angkak ka sigi ko manjadi urang mudo. Tantu lah ketua siapo ko tu. Mak disuruah. Jadi ko. Ko lai diundang ayo, Pak. Ha, tu amuah tu. Kalau dah diundang, ado tu nan sabana di tadi. Iyo. Ko kan kotak nyo. Nan diri sabana diri tadi dipulangan. Awak ngecek tangah tu lah. Lah baliak mungkin. Kalau tasimbang nah, kecek kau ndak sasuai dengan adaik, sudah bisa ka tukang tu, kato ndak baadaik, ya. Ndak baadaik namo tu kan. Awak lalai mangaji kecek basitengah, mambuang taratik, milih lolo, sopan angkuah ka indak. Lah disusunan jari 10 ditakuian, kapalo satu diangkek sambah. Lah tabilang buah pasambahannyo, badadinnyo guncuang kapalo barampok indak. Jadi, adaik apo nan dibawanyo? Kan nan awak batanyo lo. Sedangkan kapalo balampok ko tamasuak adaik nan taradaik. Kahormatan. Samo apo iko kato bana, cubo tu baupiah, ya. Nah, batu. Kan itu, tu nan tantang masalah isi tadi. Jadi, nan isi tadi, sajak mulo nan jo sabuik tadi, ko lah paham ang, ko lah ado, apo nan lah ado dek ang, nan tak ado dek ang, ambiaklah. Kalau alun ado lai, ambiaklah, gunoe nanti untuak nan ketek-ketek. Amanah tauan. Kok iyo beko nan pajan ko berkembang dek ang namonyo. Paguno ang di kampuang, paguno di dunsanak ang. Ndak ado untuak pangunci, ndak ado untuak palapehnyo. Baalah kiro-kiro gati. Ah, sabab mangko takaton. Sabab dunsanak ko ado nan kareh, ado nan maduik, ado nan lunak, bamacam-macam. Iya. Tibo di nan maduik bisa dimaduikan, tibo di nan kareh bisa dikarehan, tibo di nan lunak bisa lo disudu. Ha, dek karano apo? Dek karano bahan lah ado di awak. Sasuai dek awak sadolahnyo tu. Nan kareh, baa kareh. Mari cubo dulu. Kok lunak, baa lunak inyo, mari sudu dulu. Takah tu nan awak kalau sabagai mamak. Oh, inyo kareh, kini ka den, baa den dicubo marangan lalu. Nah, muah dah, suah dah.